chicos, ya se me olvidó la intro. Bueno, ya. Hoy vamos a ver mis Sprunkies. Sprunkies. No, hey. Bueno, ya. Bueno. Hoy vamos a estar viendo mis Sprunkies. Acá tienen la fase 1, la fase 2, la fase 3, la fase 4. Estos son especiales. Son de la edición Bomba Atómica. Fase 5, fase 6, fase 7, fase 8. Listo. Y ahora, el que más me gusta a mí es Sprunky Monster. Y mi Sprunky va a sonar. Bueno chicos, aprovecho esta pausa para decirles que el 23 de diciembre voy a hacer mi propia serie de los Sprunkies. Así que los quiero ver. Así que sigamos con el video. Bueno, ya está, listo, hice sólido, ya está, ya cumplí, ya está. Esta va a ser la fase 2. Esa va a ser la fase 2, la fase 3. Ese va a ser el sonido. Así está grabando. Ya es el del 1, el del 2 y el del 3. Me falta el 4. Ah, no, el del 3 ya hice, ¿no? A ver, para. Yo hice un sonido. Ah, sí, voy por el 4, Así va a ser el sonido de mi fase 4 y en otra parte les traigo los otros sonidos.